miyembro mga tugang kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:02. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon, erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga, erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol, halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, ini po ang Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Sa pangaran po ni Sir Pio Fernandez, ako po ang sa indong tagapagbareta Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Inako na mga tugang kan Office of the Ombudsman ang mga dokumento hali sa Independent Commission for Infrastructure o kaya ICI na may nakapalaman na rekomendasyon na kasuhan ang nagkapirang mga opisyal na aligadong inbuelto sa korupsyon sa flood control project. Kasabay sa mga inirekomendang kasuhan, iyo sinda Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, ex-DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, ex-Ako Bicol Representative Zaldico, COA Commissioner Mario Lipana, asin dating Caloocan Representative Mitch Kahayon Uy. Kasong plunder, bribery, asin corruption cases ang posibleng kahampangon kan nasabi niya tong mga opisyal. Siniguro kan Department of Transportation o DOTR na handa na ang mga transport system ngunya napaparani na ang undas. Sa pulong balitaan kan Department of Interior and Local Government o kaya DILG, sinabi ni Transportation Assistant Secretary Maricar Bautista na nainspeksyon na ang mga bus terminal, pantalan asin tren asin naka-heightened alert na ang mga ini para sa mas marikas na pagresponde asin piglalauman na pagruso kan mga pasahero asin turista. Dagdag pa ni Bautista na apwera sa paghahanda kan ahensya pigpagirumdum niya ang mga motorista na magbalon nin halabang pasensya para makalikay sa mga insidente nin road rage. Uminabot na sa haros 50,000 ang bilang kan mga paralunad sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o kaya PTEX ngunya na aldaw. Sigon kay PTEX Corporate Affairs Officer Colin Calbasa, laoman na mas madudugangan pa ang bilang kaini sa mga masunod na aldaw. Maski pa kan Lunes, ruso na ang mga biyahero, mantang madakul pa ang mga pasahero sagkod Oktubre 31 aldaw ng Biyernes. Inabisuhan naman kan PTEX ang gabos na pasahero na magpasiring nin atab sa terminal para dai na mapinjente asin kumuan nin ticket nin mas atab. Mientras tanto mga tugang sa iba pang detalye kan Bareta, pig-inganyar po ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano ang gobyerno na bumilog nin science-based na task force na iyoan matutok asid masiguro sa epektibong flood control sa nasyon. Ginibo ni Cayetano ang pangapudan sa tahaw kan budget hearing kan Department of Environment and Natural Resources o kaya DENR kung saan ipinahayag kan ahensya na ang nagkapirang flood control structures na gibo kan Department of Public Works and Highways o DPWH sarong poorly situated o naitindog sa bako tamang lugar asin mas lalo pang nagpalubha sa pagbaha sa mga kataraning na komunidad. Mientras tanto, mga tugang, sa iba pa pong detalye kan Bareta, kinumpirmar kan Civil Aviation Authority of the Philippines o kaya CAAP na nakalawas na sa nasyon
ang 3 sa 10 na air assets na konektado kay resigned ako Bicol Representative Zaldico. Sigun kay Kaap Director General Raul Del Rosario, enot na nagluwas ni nasyon ang sarong helicopter kan Agosto 20. Sinundan ini kan Gulfstream 350 kan Agosto 16, asin saro pang helicopter kan Setyembre 11. Base sa report kan Kaap, nagpasiring sa Singapore ang Gulfstream jet, mantang sa Kota Kinabalu, Malaysia, dinara ang 2 helicopter. Ipinautob kan Philippine National Police o PNP asin kan Armed Forces of the Philippines o kaya AFP ang sarong coordinated investigation sa naging paggadan kay Ustads Nadsmi alias Bahang Tarahin, sarong opisyal sa munisipyo kan Tipo-Tipo na human ang dahilan kan enkwentro sa Basilan kan Martes. Sa joint statement kan Provincial Government o Basilan, AFP asin PNP, kasabay kan investigasyon iyo ang pagpautob kan intelligence operations para madakop ang mga personalidad na nasa likod kan naging paggadan sa opisyal. Gamit naman kan mga otoridad ang manlain-lain na klase ng mekanismo para maparikas ang paghanap sa mga suspitsyados. Nakikisumaro man ang mga lokal na Moro Islamic Liberation Front sa investigasyon asin nanindugan na padagos na ibubusol ang katrangkiluhan sa siring na sitwasyon. Ipinahayag ni COMELEC Chairman George Garcia na mantenido sa posisyon si Albay Governor Noel Rosal sagkod sa daipang ipigpapalawas na penal na desisyon ang Korte Suprema asin padagos pa ang investigasyon. Dagdag ni Garcia, may nakapendyenteng motion for reconsideration na ipiglatag ang gobernador kaya mantenidong epektibo ang sa iyang serbisyo mantang daipa natatapos ang proseso sa legal na aspeto. Sa dagdag pa pong detalye kan Bareta, pinahimutikan kan State Weather Bureau ang mga naglalakop sa social media na aligadong may paparaning super typhoon na matama sa nasyon sa pagultanan kan Nobyembre 5 sagkod Nobyembre 7. Sigun sa Weather Bureau, maski ipigpapahiling sa official forecast sa potensyal na cyclone activity sa masunod na 2 semana na may katamtamang tsansa nin pagbilog kan bagyong pwedeng maghiro pasirangan sa luwas kan Philippine Area of Responsibility magpuon Oktubre 27 sagkod Nobyembre 2 dai pa ini sigurado sa ngunyan. Paliwanag pa kan ahensya na dainin kasiguridahan sa eksaktong direksyon asin kusog kan nasabing bagyo dahil parte pa ini kan 2-week forecast. Katakod kay ini, nagpatanid ang Weather Bureau sa publiko laban sa fake news o bako beripikadong impormasyon sa social media asin pig-inganyar ang publiko na sumubaybay sa opisyal na advisories kan ahensya para sa tamang impormasyon. Mientras tanto mga tugang, naisa publiko na ang SALN ninda Senador Alan Peter Cayetano, Amy Marcos asin Ronald De La Rosa dahil digdi naisa publiko na kan gabos na 24 senador ang saindang mga SALN. Si Senador Mark Villar ang pinakamayaman base sa pinagdeklarar na 1.26 billion pesos net worth, mantang si Senador Chis Escudero ang poorest o kaya pinakapobre sa iyang declared net worth na 18.84 million pesos. Sa panuri pong detalye kan Bareta, kinondenar kan Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o kaya OPAPRU ang nag-iengkwentro sa pagultanan kan 2 grupo sa Basilan, Kasudma. Sa sarong pahayag, sinabi ni Presidential Peace Advisor Secretary Carlito Galvez na padagos nindang pinagmomonitor ang sitwasyon. Siniguro man ni Galvez sa mga residente kan Tipo-Tipo na mantenido ang Armed Forces of the Philippines asin ang